ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سما سورة بقرة في ده نعم سورة بقرة سورة جنود جميع القرآن نعم نمنه سورة في نعم أي سورة ها مدينة ميوما كاره Ayat atau apa yang neyane sese cak, bar. Nampaknya bagra atau nama ganalu, ini mok mekor. Baru sura ini ganama be. Ini cawse kawan ini kuna sete ti musalaislan lepas ma. Jono musalaislan naulai di, nuaku gue le, seni ku cindung gue le musalaislan naugue ma mo. Jadi ya tuat thayne cie ma. Jangan tuat lah jono nuaku gue le wara ku cindung ni le cie ma. Jauh tuat, piang milo. Tiga isa mayu ni aja, dia piala apa mah? Teruk, naudah ya wah piala. Musala Islam lepas mah, teruk naudah Islam. Maculon naudah piala aje mah. Allah baga santai deh ni ne. Minu, nuau, maku gua lah main. Nuau, ngah lah tuh. Minu sebalu pasu, mencari aje mah. Teruk malu aje mana? Aro nuau, belu nuau le, bal le, rajinu sih sepan tu ya. Elu migo ni kata mili tu aja. Elu sah, surah bagra surah piala aje deh. อะไรการนวมะตะคองกูสบายลูกใครเนี่ยเจ้าเนี่ยปัจจัยปอลาเลยหาเพี้ยนเนาะอะไรเจ้าโน้ตว่าดีเนี่ยเจ้าแม่กุรานเจ้าของพี่เมย์สิหรอปัจจุบันสิหรอเจ้าโน้ตอาซาพี่ว่าเราเจ้าโน้ตพี่ยานเนี่ยปัจจัยเลยเพี้ยนเจ้าแม่กุรานโอ้เจ้าโน้ตอาซาพูนานเนี่ยเจ้าโน้ตนาเลทาร์เนี่ยเงี้ยเลี้ยเจ้าโน้ตอาลุเคสเซตตีทาร์เนี่ยเช็ดเช็ดสิอะไรบาลเลยสิหรอเจ้าแม่กุรานเจ้าโน้ตไลน์นัดเจียนตัวมาแท้เนาะพายุตระเซวูเ
ဒါပေမဲ့တကယ်အဓိကအနှစ်ကကိုယ်တော်ဖွင့်လိုက်တာနဲ့ပဲဖတ်ရမယ်ကြမ်းလားနားလဲရမယ်ကြမ်းလားနားမလဲရဘဲနဲ့ဖတ်ဖို့ပြောတာလားနားလဲပြီးတော့လိုက်နာကျင်သုံးရမလားကျွန်တော်တွေ့မှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီညမှာရုပ်စာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မပြောခင်နေမှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြောခြင်းတယ်ဒါပြလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အစ္စလမ်သာသနာဝင်မွတ်စလင်တွေကကျွန်တော်တို့တမန်တော်ရဲ့နှစ်ပေါင်း200လောက်နောက်ပိုင်းမှာเนาะမွတ်စလင်အချင်းချင်းကျွန်တော်တို့အာနာမက်တဲ့လူတွေလည်းပေါ်လာတယ်ဒီထဲမှာထို့ကဲ့သို့ပဲဘာသာရေးရဆိုင်ရာဆရာတွေထဲမှာလည်းအစပြာဆရာတွေပေါ်လာတယ်အဲ့တော့ခေအဆက်ဆက်တို့ကဘာလို့မဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီအာနာပိုင်းစနစ်နဲ့သာသနာပိုင်းစနစ်ဒီနှစ်ခုကအများတန်းသူကမိတွဲနေအမိတဟဲပြုဒါနေရာတိုင်းမှာကြီးဒီခေတ်မှာလည်းဒါလည်းရှိဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အာနာပိုင်းဒီနော်တဥ္စမိုင်းဘယင်းနေအာနာမြဲဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဘာသာရေးရပုံကိုယ်အခုကသာသနာပိုင်းစနစ်ကအထောက်အကူအမြဲပြုဓမ္မတာလည်းသူကဘာလို့လို့ရလဲဆိုတော့လူတွေအားလုံးစိတ်ကုတ်လို့ရတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကကိုလိုချင်တဲ့စေတလုံးပိုင်ရှင်ဖြစ်နိုင်ရအဲ့လိုဖြစ်တာဒါခေတ်ဆက်ဆက်လုပ်ခဲ့ကြအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အရင်ကျန်းကန်တယ်မှာကျန်းကန်ရပုံကိုယ်တွေမှာဒီလိုပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သာသနာနဲ့ပတ်သက်လို့သွားမင်းပုတ်ကြည့်တွေပိုင်နေယဟန်နေပုတ်ယဟန်နေပိုင်နေသူတို့မေးတဲ့စကားသူတို့ကတစ်ဆင့်ရှင်းပြတဲ့စကားကိုပဲသိတယ်အလောင်းရှင်မြတ်ကဓာတ်လိုက်ချပြီးတဲ့ဗျာဒိတ်ကလူတိုင်းနားမလည်နိုင်နော်တူတူယောက်ကရှင်းပြမှာအဲ့ဒီလူကိုကျွန်တော်တို့ကသာသနာပိုင်သူကပဲပိုင်တာသူကခွဲဝေပေးတဲ့ဟာလေးပဲကျွန်တော်တို့ကဟိုနှုတ်သက်ခံဆိုသလိုရဒါဒီလိုပဲလို့တော့အလားမကြိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီခေတ်မှာကျွန်တော်တို့ဒီအာရဗ်တရားပညာမဲ့တွေများတယ်ကြည်တော်သားတွေများတယ်။နွားကြောင်စိတ်ကြောင်တဲ့လူတွေတော့ပဲရှိတယ်။အလုံသမားလူကန်းသားတွေများတယ်။အဲ့ဒီတည်းမှာကျွန်တော်ရှေ့ကျန်းကန်ရတဲ့အနေနဲ့မဒီနာတို့မက္ကာတို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာနေရတဲ့လူတွေအားလုံးကကျွန်တော်တို့ဂျူးတွေများတယ်။ခရစ်ယာန်တွေများတယ်။သူတို့စီမှာသွားပြီးသာသနာနဲ့ပတ်သက်လို့စီးပူးကိုသွားရင်သူတို့ကဘာပြောလဲ။မင်းတို့တိုက်ရဲနားမလည်နိုင်ဘူး။ဆိုတော့သူတို့ပုတ်ကြည့်တဲ့ရှင်းပြတော့လောက်ပဲကြောင်းတော့မမြင်ဘူးတဲ့သူတို့။အလောက်တိသူတို့ကချုပ်ကင်တာတော့အလောက်ရှင်မြတ်ကသာသနာကိုချုပ်ကင်တဲ့စနစ်ကိုမကြိုက်ဘူး။အဲ့ဒီတော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကိုနော်အာရဗီစာပေဘာသာစကားနဲ့ချပေးလိုက်တယ်။အဲ့ဒီအာရဗ်လောကမှာရှိတဲ့လူအများစုသည်အလုတ်တမားလူဒန်းစားဆင်းရဲသားလူဒန်းစားလေယာကိုင်းကျွန်းလုတ်တဲ့လူဒန်းစားကျွန်တပေါက်လူဒန်းစားအများစုရှိတဲ့လူတွေနားလည်နိုင်စေတဲ့စကားနဲ့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကိုဒီပြီးဆိုတာတခါလဲကျွန်တော်ဝဟီအဖြစ်ချပေးလိုက်။အဲ့လိုချပေးတဲ့ယူရချက်သည်အလာပြောတဲ့ကျမ်းဂန်ကိုလူတိုင်းနားလည်သဘောပေါက်စေခြင်းနဲ့ဆန္ဒနဲ့ချပေးလိုက်တာ။အဲ့ဒီချိန်မှာအာရဗ်ကဘာမှာဒီအားတွေကိုတိပြီးတော့နော်ကျွန်တော်တို့ခက်အဆက်ဆက်လုံးဝတခါတည်းဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲလူမိုက်တွေပါလူဆိုးတွေပါလို့เนาะတစ်ချိန်တော့နာမည်ကြီးခဲ့တဲ့ပုံကိုယ်တွေကကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ရပြီးတော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကိုနားလဲသဘောပေါက်ပြီးတော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်အတိုင်းလိုက်နာကျင့်သုံးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာเนาะဒီနေ့အထိ
Kamama, Jain San Share, Gojin Ayama, Gojin Ayama, Tumutu on Sansan and Lulu Pit. Pitta Adraja, Kaba, the Ket, the Karevo, Sandamupin, Togu, the Chickala, not Dajano, Nalea. So Nibon Neajoma, Gunajan of Yore, no, Ana Mede, no, Ana Bainine, Tadanago, Aluetona Jude, Tadana Bainine, Paumilo. ပြန်ပြီးတော့သာသနာပိုင်းစနစ်ပုံစံပြန်ပြီးကြံရကုန်အောင်လုပ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့လုပ်တာဘာဖြစ်လို့ဒီလိုလုပ်လဲဆိုတော့ကြံရကုန်အောင်ဒီလူတိုင်းနားလည်မယ်ဆိုရင်ကြံရကုန်အောင်အခွင့်အရေးဒီလူတိုင်းမှာလူတိုင်းမှာကလေးတယောက်ဒီကလေးအခွင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဘာနေလို့ကျွန်တော်ဗမာပြည်မှာနေအမေရိကန်ဥပဒေတော်တော်လေးကျွန်တော်တို့အထင်ကြီးတယ်ဘာပဲဖြစ်အမေရိကန်ဥပဒေကိုကျွန်တော်နည်းနည်း
ဝရမ်းယူပါမှာတရားသူကြီးစီမှာသွားပြီးတော့ဝရမ်းစာရပါမှာဝင်လို့ရထုတ်ခဲ့တော့ပဲအီလီဂယ်နေတဲ့လူတယောက်ကိုသူကဖမ်းတယ်တန်တရားနဲ့ဖမ်းတယ်ဟောမေးအေးတဲ့စာစာလမ်းပြဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီနေ့အထိကျွန်တော်မပြဘူးကျွန်တော်ပြရလဲခင်ဗျအကြောင်းမရှိဘူးကျွန်တော်ရှင်းနေခေါ်ပေးဒီလိုမြဲပြောပါဒီလိုပဲလုပ်လို့ရတယ်သူကအတင်းရှာပိုင်ခွင့်မရှိဘူးဒါလူခွင့်အဲ့ဒါလေးကြီးတော့ကျွန်တော
ဒီမြတ်ရဲ့အခွင့်အရေးတွေနော်လင်ယောက်ျားရဲ့အခွင့်အရေးတွေတာသမီးရဲ့အခွင့်အရေးတွေနော်အလုသမားလူကန်းစားအခွင့်အရေးတွေထုတ်ခဲ့ဆိုပဲနော်အလုရှင်ရဲ့အခွင့်အရေးတွေအားလုံးကသူအသေးစိတ်ပါပြီးသားဖြစ်နော်ဒီနေ့ကမ္ဘာမှာအကောင်းဆုံးဥပဒေဘာလို့ပြောနေတာလေအားလုံးဒီကျွန်တော်ဒီနေ့ကုရ်အန်လေ့လာပြီးတော့မှသွားတွေ့တာကကျွန်မကုရ်အန်ပါဥပဒေကိုသူတို့ကအဒေါ့ပလုပ်ပြီးတော့သူတို့ပြန်ပြ
sign lava lene. Quran you lap ba kaintava lene. Tell him a baba lu baba mama did it. Tumia luria. Jane luria ni dao. Don't you be dao. No? Through don't you be dao. A jury kanzani. Genoa a puppy or kuduli ya in it. Hala te dora luri. Dread poopy lao pet. Genoa. Don't you let a poor ma. Genoa. Let me pit. No? I am a general in a dojan at the boa. Jamia Quran di. No? Lurai nale ame tau in shire. Togedo, eh? Jamia Quarango. Namele, okay, says a locara, got a blood loaching kayara, general. No? I know, eh? General. Gentimenso in that, yin kitty, sasaga hariaro. Not the maya, nyai shige. General Majagan, a chip a little cook yoman. General Edward Gladstone's law. No? England, nine won't get it. No? Such on it, lay jane. Lay jane go, lega di, lay nego, lay jane di, no? To got general di, English, nine won't a pinet, to a ocho care, such on it, ocho care, you get it. To the, no? To yoga and Nangana, Muslim, Chile, Echema, no? Belie, Azana, Jalushi, any ludi, alo, anima, suvi, a few, a mad, chana, elu, the tail, alo, the mao. No, I don't want to line it to a Tanyama, Bobby or Lashima, we do that great. I don't achieve you to throw all it to the size loaded. Tachiro, throw it, Jana, Jamia Kuran, Chenya, great. Jamia Kuran, Baba, Lesro, to Chile, Chima, Bari, Tatuila, Lesro, Jamia Kurandi, Alontiama, Lurai, Lurai, a queen, you, Pitara, Tatuia. No, I don't have Patevido. A Pitara, Tatuido, Muslim, Jamia Kuran, I swam it, so you know. Name win Virginia, name win Empire, so a Pelgrim. No, Muslim in Rotro, Pama, Tobi, Nicolo, Yama, Hogu, Yaran Yara, Takushima, so I might do a Yebo. No, Nilagan Ku call you Widow. To Pure as a Gao, General Tidi Jadali, Jome, so in Banazaran to Lesser. Taga, Chano Ninata, to Pure as a Gao, a top low Widow, Pamalu Piami Piome, so you know. Hey, the Muslim in it, the Jamia Koran in it. ငါတို့ကခွဲထားရလိမ့်မယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မွတ်စလင်ရဲ့ကုရ်အန်နဲ့အတူရှိနေတဲ့မြတ်ကာလပေါ်လုံးမွတ်စလင်များဒီကုရ်အန်ရဲ့အဆက်လို့ခေါ်တဲ့ကုရ်အန်ထဲမှာပါတဲ့အနှစ်သာရကိုနားလည်နေကြမြတ်ကာလပတ်လို့ငါတို့မပြောနဲ့နေမွေးမယင်းလေးလက်နေဝင်သွားမယ်ဘယ်သူရဲ့အုတ်ဆုံးမှုမှခံနာမရမဟုတ်ဘူးသူတို့ဟာတကယ်လွတ်လပ်ပြီးတော့သူတို့တတိတနံဖြစ်မဲ့လူတွေဖြစ်တယ်။အဲ့ဒ
ဖြတ်စည်းမယ်ဆိုတော့မလုပ်နိုင်တဲ့
not your champion. Through Vegas are clearly coronation is any Sanganis or Corantolo Loyal. And Yapima Mons, I might do a barbulas. To a Chania, Blue Pizza, the Belgian, I will call it out, General Muslim in Mati, General Plot Locane, General Muslim, a Yakan, Ravine, a Yakan, a Yakan, Madi Bene, General Ro, Yoga, Kubere, Lutin, Biroma, General Siawe, and Abane, do Jesus Shame in a General Kuwin. No, Palo, General Gia. To a barbulas. Noaru, Chueru, Kalodu, Narua, Nechau, Chuimaso, you know, to a Samam Hoku, Pablo, Nechau, Gisra, to a Sajina, Saini Suzuli, Sajina. Ero, Noari, Chueru, Kalodia, Nechau, Nesain, Nesulu, Tin, all. Narua, Loame, Ero Baluazo, Nema, Sayon, Tapi Lime, so you know, Noari, Chueru, Kalodia, Nechau, Nesain, Timido, Aya, Paya, no, Salime. Together with Jamia Guamba, a diga, a nitara, pair, you know. Janet, a nitara, mode, a yari, bomangarua. Sojamon, Mianya, Muskini, Lina, Janona, Nila, Shame, so we got to look at. Anima to worry, look at letter. To Ocho, the name, Yazoma, Janodini, India Nanga, Bawin. Not a chain, what? To Ocho, the chain, Nonga, India Nanga, the Janoru, a shit on Ashabamazo, to what? Being a general Ocho, General Yaman Nangando, not China Nangang, a lady, Validuda, India, Nayamoko, and Taya Ocho. India, their subcontinental local, India, Laokan Nangan lady, a Pianet, General, the English Ocho Dam. Aripa Winja Neri, Ma, Alu Shigar, Ludi, Aloa, General Tatui, Tatana, Tayo, Tayo, Tuyaji. No, Tari Aloa, General, Pianji, General Bababi, Dapjede, Halot, Acho Ludia, Hala, General. Sri Langaru, Kuna Jore, Bangladesh, where we babble, Ponga Lady, Aloha, Jangila, Mazo, Bada, Yava, Chila, Mazo, Hada Muslim, so we are Chila, Mazo, the Muslim, Ponga, the Ponga, and Chile, Tura, to get up Jangila, Mazo, and General Tamandoga, India Nangama, Puenare, Puena, look, not India with some whipido, Lare, Tamana Suna, Achene, Tamando with the Witty, Lutino Tame. Hello, so Aloha, General India Ponga Lady, Tatara, India Ponga, Lutino Tora, Mo. Tamandoga Arabide, Tamando whistle with our tech. Indian Nanga, Mula whistle, whip it up. Not General Rock, Tada Dab, Indian Nanga, Aloha, the Diamond Wearman, General Bobo, have a good Nanga, Cochetta. Tell me, General, a Chananga, Luya, General Uba, General Bamananga, Luli, Vepia, Jime, Janet, Bangladesh, or other achievements. Let's know what's only whip it up. I do not ask Tamando whistle the way. Not the boy of Mimua Yara whistle, no, but no, no, you have to look at. So, Pilla, Ponganea, Sapuena, Taria, Aloa, Pongama, account for a Muslim, Chine, Ta, Cleston, the Damajiting. I know where any Nangania sender are Ludi, Aloa, Tadana, Pina, Shiani, all these same one solution, Jamia Koran, Taneo, Takolo, and then look at them Loma, Moon, Tonya, Katam Loma, Loma, Ravene. The Danish Aloma, Grey Grane, Katam, Katam Chipwame, Ravene, the Danish Aloma, Koran Talone, Adebe, Nale, the Bob, Poya, Melu, Luma, the Boma Poke. Arali Aloma, Glasgow and Yachetti Pit. No, Glasgow, Machido, no, Britisha, get Nemoway Empire, Gabama, Newin, Dwado, Naladina, Muslim, Yadi, Amwe Zogo. No, the Ket, Alara, Chabi, Amwe Pinet, Tamanom Yaga, Yulare, Amwe Pinet, Tonorua, the car, Juju, Jojo, Celebido, Tao, Tonorua, Pelosa, or Gentonia, or Tatria, Tao together winners, Yachet. Allo. Tabale, Chenoru, Nechogu, no? Nechogu, Noario, Nechogu, Yamazi, Tatalo, Jamia Kuramba, Adiga, a chenet, we are General Lokar, Takleto, and Lechep yet. Now, at a home hojan on my genetic, no? Jamia Kuram, Pari Ella Jorales, Kuran di Payan Jana, Dajano Gusara, and Dime, Payan Jana, Nale and Jana, Tomho, Payo, Tatana Kuduya, Jana, or Tianim, Ubama, no? Jamia Koran, Nakhil of Mapa. No, Sula Lizana Kone, Iron number Nasen and Lima, Aloshmega Babiole. Afala Yatta Baruna Koran, Geno di Jamia Korango, Gaga, Nana, Nine, Chucho, Say Mongzwa, Lila, the Mu, Matuja, would went to there. No, Am Ala Kolumin Akfaluha, Tamamhoile, Troriha, Jamia Korango, Nale, the Bopong Tuamago, So Ying Lo. ตัวเนี่ยนรุณาบ่มาตอกเหล่าดิอัตถะเนี่ยคัตถะเลยอ่ะล่ะอะเราชื่อแม่ก็ပြောล่ะเนาะสติสกาเนี่ยลิ้นแม่หมู่ก็จนเราอ่ะเปลี่ยนเส้นซ้ําแม้ส่วนจนอกุ
No, Asura Zagalonga Megon. Pasura Zagale Lazura Zagalonga Nina. No, Afala Yatata Barun al Quran. Troya, Chamia Kurango, Gaga, Nana, Nine Night, Chucho, Sing Mongzoa, Malila, Une to there. Takurang Yonina, no? Am Domo, Ala Kolumin Akfalua, Tamamohile, Tro Nale, the Bopang Duama, who so yin look, Troya, Nalongari, Apoma, Tokolo, the Tapa Cubby, Paitali, or the Lalu, a lap yon. So Dora, you know, Chile, no, to the corner, the Gale. Tamekino Dini, no? Tafsi Shuro, Alemho, no? Chanagupioma, Grandma Shuro, and Chanopioma. Aladinet Piore, the Gale, Chano, Simila Chide, a Chongal is good on the team, yeah. Chanoria, you ran to them a Migan and Shigeta. The Migan Malulesro, Nitaga, no? Locama, Duma machine, and Nitaku, no? Dine, you ran to one as a Gale to cook. Chanorua. ငယ်ရွယ်တဲ့ဘဝမှာကျောင်းနေရတဲ့ပြန်လာတယ်เนาะကျောင်းကနေပြီးတော့ကစားမယ်တို့မို့ဘေးရတဲ့ပြန်လာတာမောမောပမ်းမန်းနဲ့အိမ်ကိုပြစ်ပြီးတော့တို့မို့အလောက်ကပြန်လာလို့ရှိရင်လေအလောက်အင်းကြီးလေးတွေပြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကတနေရာမှာထိုင်လိုက်လို့ရှိရင်အမေဆိုတဲ့မိခင်နေရာနေပြီးတော့တွေ့သွားတဲ့ခါကျဟာသားပြန်လာပြီလားသားရေမိုးချိုးလိုက်เนาะအမေမင်းအတွက်ချက်ထားတဲ့သမင်းဟင်းနှွေးလိုက်မယ်အစင်းလ
ချိန်မှာตาဟိုတွတ်တနေရာမှာသူသတင်းစာဖြစ်ဖြစ်ခုနဒီခေတ်နဲ့စကားပြောရင်တီလီဗီရှင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဘုံမော်လည်းကွန်ပျူတာကိုပဲကြည့်ကြည့်သူကအချိန်ယူပြီးကြည့်နေတဲ့အချိန်မှာသူကမိခင်ဟာချက်တာတွေကအေးသွားမှာကိုလည်းပူတယ်သူချက်တာတော့လည်းစားစေခြင်းနဲ့ဆန္ဒနဲ့ตาမင်းအခုတတိတော်မှမပြီးသေးဘူးလားဟင်းနေအေးကုန်နေမယ်တော့ဒီကဒီကမိခင်ရဲ့မေတ္တာနဲ့ဒါအပြည့်ပြောတဲ့စကားအလားဒီမိခင်ဖခင်ရှိတဲ့မြတ်လောကမှာရှိတဲ့မေတ္တာရှင်တွေပါလို့ပြောတဲ့သူတွေရဲ့အားလုံးနဲ့เนาะအကျွေးမဲ့ရှင်သာတနာတော်မူသောအရှင်ဖြစ်တဲ့အရှင်ကကျွန်တော်လူသားတရားလုံးကိုကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကိုလိုက်နာကျင့်သုံးမှုနားမလည်မှုเนาะလေ့လာမှုမရှိတဲ့လူတွေကိုစိတ်မကောင်းလည်းမကောင်းနဲ့ပြောထားတဲ့စကားကိုကျွန်တော်တွေ့ရဒါကျွန်တော်ရှင်းပြတာလေเนาะတော့ကောင်းပြီဒါတမန်တော်ဟိုကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကဒီတိုင်းပြောတယ်ဆိုတော့အလားဒီတိုင်းပြောတမန်တော်ကဘယ်လိုဖြစ်စေခြင်းလဲကျွန်တော်တို့ခေတ်နဲ့ကြံကြည့်မယ်ဆိုတော့တမန်တော်များတော့ဘယ်လိုပြောမလဲနော်စူရာ25အာယတ်နံပါတ်30မှာကြည့်ပါနော်ဒါတမန်တော်ပြောတဲ့စကားကိုအလောင်းရှိမဲ့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်မှာပြန်လည်ဖော်ပြထားတာနော်ဝကာလာရာဆူလဆိုတမန်တော်ကနေပြီးတော့ပြောခဲ့တယ်တဲ့ယာရဗ္ဗီအိုးကျွန်တော်မျိုးကမွေးမြူဖန်ဆင်းတော်မူသောအရှင်အင်းနာကောင်းပြီအင်းနာကောင်းပြီပခသူဆိုတော့အေကံကျွန်တော်အမျိုးသားများသည်ဆွဲကင်ထားကြပါ၏ဟာဇလ်ကုရ်အာန်ဤကျမ်းဂန်ကြီးကိုမဟာဂျူးလာဆုံးလွှတ်ခြင်းအဖြစ်ဆိုလိုတဲ့ဘဝတမန်တော်များကအလားစီမှာရှောက်ထားတယ်အိုးလာရှင်ကျွန်တော်အမျိုးသားတို့သည်ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကိုဆွဲကင်ခြင်းအားနော်ဆုံးလွှတ်ခြင်းအဖြစ်ဆွဲကင်ထားကြပါတယ်ခင်ဗျားတို့ဒီစကားလေးကစဉ်းစားကြည့်ပါဆုံးလွှတ်ခြင်းအဖြစ်ဆွဲကင်ထားပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်အိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းမှာမွတ်စလင်အိမ်တိုင်းမှာကုရ်အန်ရှိလို့ရှိတယ်ကုရ်အန်ရှိရင်ကုရ်အန်ထုတ်တဲ့အထုပ်ကလေးရှိတယ်ကျွန်တော်တို့အိမ်မှာလားမရှိရင်မရှိဘူးဘာလို့ကျွန်တော်ကုရ်အန်လေ့လာတော့ခဏခဏပွင့်ရတော့ဒီဟာပျောက်သွားရင်မရှိတော့ကျွန်တော်အမေတွေလက်ထက်ရတယ်ဒီလိုပဲထားတယ်ဆိုတော့ကုရ်အန်ထုတ်တဲ့အိတ်လေးနဲ့ရှိတယ်ထုတ်ခဲ့ဆိုဆင်လေးတစ်စင်ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တင်ရတယ်ကုရ်အန်ဖွင့်ရတယ်ဝူဇူလေးလုပ်တယ်ပြီးတော့နန်းတယ်ကျွန်တော်တို့ဖတ်တယ်ပြီးရင်နန်းတယ်မာရှလာဘလောက်ထိကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ကိုကျွန်တော်ကဆွဲကင်ထားတယ်သို့တော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်မှာပါတဲ့အာယတ်ပေါင်း6666အာယက်ကလည်းမပါတဲ့တလုံးကမတည်တော့နီးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဆွဲကင်ထားတယ်ဆွဲပြီးတော့ချစ်တယ်ဆွဲပြီးတော့ခေါင်းရင်းပေါ်မှာကျွန်တော်တင်ထားပါတယ်ဖတ်လဲဖတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ပါဥပဒေများနဲ့ကျွန်တော်တို့ကနားမလည်တဲ့အတွက်စွန့်လွတ်ခြင်းအားဖြင့်ကျွန်တော်ဆွဲကင်ထားကြဒါတယောက်ထဲလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးဒါစနစ်ကြီးတစ်ခုလုံးကခေတ်အဆက်ဆက် generation အများကြီးကနေဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်လက်ထက်မှာကျတော့တော်တော်ကြီးတို့ကအချိန်ကြီးအရင်ဆိုးသွားတယ်နော်ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ဒီလောက်ပဲဖြစ်သွားတယ်တော့ဒါအဲ့တော့တမန်တော်ကအလားစီမှာဒီလိုတိုင်တယ်ပြီးပြောတယ်ဆိုတော့တမန်တော်ကကုရ်အန်ဘာဘလောက်ထိကျွန်တော်တို့ဖတ်စီခြင်းနဲ့ဆန္ဒဒါသိနိုင်ဟစ်ဂျတ်တူဝေဒါမှာတမန်တော်မြတ်ကဝဖတ်ဖြစ်ဖို့ရပိုင်းအလိုပေါ့နော်စူရာအဲ့နောက်ဆုံးကြခဲ့တဲ့စူရာ9အာယတ်နံပါတ်3ကနောက်ဆုံးကြတယ်အစ္စလာမ်သာသနာပြည့်စုံတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့တမိုင်းပညာရှင်တွေရဲ့အဆိုအရစာပါပေါင်း 13,500 လောက်ရှိတယ်နော်ဟိတဇုဝေဒာမှာတမန်တော်မြတ်မိန်ငွန်းပြောခဲ့။ဘာပြောလဲ။ငါဒီနေ့ဒီအခါမှာမင်းတို့နဲ့ငါဆုံတွေ့တယ်လို့
Lamene, hush a chema. Minone, nane. A good song to a kedu. Song to emla, my song to emula, so that Leo Chaco, a lalu, look at Mamadi. No? A kere. I didn't get Leo Chaco, a lava theater. Minora, a less out who pig him, eh? No? I didn't less on who, Minu. Swazu, and Yemia, Kaitaji, and Brahma, Landuam, and Pohu. Ala Palace, or Jamia Koran. นะจำแม่กุรอานเนี่ยซุนนะห์เลยเปล่านะจำแม่กุรอานเนี่ยตะมันเลยแม่กุรอานเนี่ยจำแม่กุรอานมาไล่หน้าจินตรงแม่เนี่ยอะเตยสิกแล้วตะมันเราด่าไปเกซะอัลลอฮ์แลดีโลผิดเสียจินเนี่ยตะมันเราแลดีโลผิดเสียจินเนี่ยดาเมจเราเลือกแท้มันก็ไม่ใช่ถ้าเราพูดบาไปโลดีโลปนามาบอกเลยซะเราคุรอานเล่ลาတော့มั้ยซะจินเราอาชีพมาตุ้ยมาอารมณ์อ่ะจินเราตะตันตะชอกลงมาไม่เทนหาเลยสกาดิก็คุรอานเผ่ไล่ดาเนี่ยน้าโหเลยอ่ะมาจินเราตีอ่ะตีโห
Quran ga belo lan myo nyun da le daw chin lo ti bu lo de no ka ba ma lan nyu mu pe de a ya de a mya yi shi ga no di ni sura 19 ne ayat number 9 ne 10 o chi ma so yin no inna ikamauja hazal quran ala te cha pyo da no ikan I chan di yi de yahadi yi de lan nyu mu pe de chan pye de lilladhi hiya aqwa da ba belo lan myo la ti la aqwa a phyo so no lan de no kawa ma so de zagon wa sait lo pyo da No, Aqua Musa, a Chongzong Lanza, Alaga, a Chongzong Korani, a Chongzong Lan, you know, look your head, Raja, Korana, Relu, Canary, Alumni, a Chongzong, but all my China, Alaga, superlative degree net of nine, Jamakura. So, Lanyon, look your head, Alaza Gama, General Payon, David Namale, Vene, Lanya Ranaima, Lao Jono Chiba, Paloma Mayane. No, why you buy Sheryl Mominuna? No, but all, Tijana. Moment that when you see that Louis would drink on Peter Champion air. Aladina, no, ya amaluna. So I lay happy, so. Eri, that when you see Peter, no, come here to attend the land and let Pierzo man, Anna Lahon Ajaran Kavira. Truly a drug out, Eka Mocha, alone the Ama Chima at Chu, ya Kanzame at Chow. Pare, so Alaga, Johnny Daga, Diario Naleama, Tiama, Lina Chenoma Yama. No, Chano Dini, no, Ayarama, Payone, Alum Pima, so Galishe, no, Chano A Nama, Saudi Papiro, Chano Indanadian, Gunalibro, Ghosted Tapiro, Siawan Chikonam, not letters are lower, not Chamago, Payone, Mabu, Naleame, Naleone Mabu, Pawati Saum, and Lina Chendom, and Lenu at Call the Poem, so Dama, Aladima Suma. No, Wana Ladina, no, Ekaan, a Todurodi. La yo minun, la yo minun al bil akhirati. No, the Quran said, "Yo, eh, dilu lekwa le teri thaare." No, tamno mayungji jabu. Ah, tadna lahun azaban aliman. No, chalo Muslim da dringa upya dalo. Muslim mahote du. Islam di Allah go mayungji dalu. Tamno mayungji dalu le tuwa. No, Allah shumya kani bro. Tru chima le pitan pe me sura dringa na paare. Tila ma. Atru le dringzo. And the movie, no? Together, where? Jamia Kurango, General Ruga, Palauti, Laila, Amless, Alatora, the Galio Netia, no? Don't the Shin, the Saku, Matawa, no Macamero, Yosali, Pianchiva, Tanuria, Tone, Tone, Chile, Ayadi, and Nega, Genoa, Lanamia, Lido, Nenesupia, no? Kitago, that Jangan did, Anzal Nahu, Elaika, Eric Jangango, Nala Shimaga, Momentaman or Town, Chubby like it. Mubarakon. Ta alone diama minglane piezo ne chang an phit de le ya tab baru ayate hi swa ga ai ma aya paw 6666 aya long ko taku taku ai aya de paw ma no ga ga na na nai nai chu chu sin sa sin nyin mo atwet nga cha pe da phit de no chan lo phat yon atwet mo hou ai paw ma ta kha le sin sa sin yin tong da bo phit de no da ba me ala ba byo le wa li ya tazakkar al ulul ulal albab No, Ulul Albab Suraga. Together, no, Athena Shenu Pura, Lina Chenoya. So together, Lunes Nenelo, Venale, Ludi, Gal Dal, Lina Chenoma, a lie, Athena, she the Ludi, Chanel, Amyazua, Lina Chenomu Machu. Such an open amateur, the Ganjara, Machu, no, Amyazua, a lapio, the idea about it, Gumachara. Then the Montolia, she be there. Tariato, Chow Tarkan. Paro, Korae, David, Nale, Dwayne. Hala,
General Muslimia, go, Lurai Lura, go, Queen, go, go out, dissolve them, pebbles and dissolve me, so that how Nale Dama, Chalu. Anna Shinega, through Anna Zem, Yabu, to a Jamia Korango, Payon Tazem will look at, Senate Hurama, Gong Twin Kanaya, together General Rada, General Lonely House, General Jung Twan Nime, so La Omium Prima Dema. No? The Yamru, General. Dijama, Tapiro. Hit lazily that you know Machan and Dini, dear Pama Pine, and no Paja and Tumahave, dear Cleuton of Gara. Padiolazo, Ata Muruna Nas, Bill Billisra, or at Ruria, Pilulezra, Atea, Lurio, Kaunya, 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 Logo, Dre, Picon, Lara. What done sauna and Fusago? Tavine, Truria, Minoria, Panazaran, Dulezra, Lurio, Kaunago, Picovio, Go, go, go. Kawannya lalu lalu jalan mana ni ni tu deh alat mana, no? Mesti tiada orang pergi kau bila, no? Waktu sana antusias gunsera, tiada orang tayar kau bila, koko gula lain aja nampu mana ni tu deh. Waktu anton tatalunal kita apa, no? Apalah tak gelun, dah mana minum jangan orang papa leh ni, jangan ada orang yang nama ni lalu lah, alat awan ni, alat biar ni, minum jangan orang pale siapa ni, pale ni minum ada orang yang mesti lalu lah. Lumia or Tayahoni will Minkurajaro, Titiada Malay Wuzro, may a Changa or Pato Pate, Changa and Emma Para Baba Leso, Medina do it, a lot of your daughter. Oh, Tila region of Jobia like that, eh? The Changa now Leamana, a good salon, I bet you know deep. Not a region of salon, Chano Panama, the Johnny Bajon Piolezo, but Chano Kuran, Daria Yan Kanare, but you know Tila Yan Loja, Tila Noja Kaja, Kuran Legend or throw wigger. อะไรอย่างเงี้ยจนรู้ว่าคณะรู้ดีลุงเอลุยเอริโอดีอพอมานาเลยระบบเอาไปแล้วน้องรามะเจเนอเรชันนี่อันนี้จะพีบีจนรู้ว่าเปล่าไรสิเนี่ยไปรู้เปล่าไรสิอลาก้าจำเนี่ยคนเราตั้มันเนี่ยก็ชาบีเดียยูเอเจกุตั้มันเนี่ยก็ซาบะตาวกันเนี่ยกองเทพอเลเชียงมาขบาตัวมาที่อารัตโลกามาชินีเดเนาะไม่ตัวเนี่ยบาลเลยส่วนเอลุยฮะขบาสัมยาลีพิจตัวเดียวเนาะจนรู้จำเนี่ยเคสเซ่เนี่ยมีมิโอโซเนี่ย จะเราปลดโลกเชิงขายอะไรพอมาจะเรารู้ว่าที่โครงการนี้น่าเลยไหมสนิทกันหรือเปล่าน่าไม่เลยนายถ้าได้ยินจะเราเน้นเรื่องที่เรียกพอมาคือน่ารู้พอมาถ้าเราจะเราข้างซ้ำเปลี่ยนเต็มยาเราจะเราดีนิสานะสุราปากระกูน่าจะเราพิจารณาดีนามาจ่าเลยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยชื่อจะชอบป่ะนะเอาดูบิลเลย์มีเนี่ยเชฟวอนิมวอจีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين نا جنو دي ما الف لام ميم سورة زغلون نے سارے سورة دھا تر آو ورا کون ہے جلو اللہ شمع کا چنگا ہوں لو دا چے تمان نو میا کو چھا پی لائی چھا پی لائی دا نا قران سا لائی دا نا الف لام ميم سو دی ادیبے ہو رو الا لوے لو دی ادیبے پی سوں تی جا لے اپی ہو رو อธิบายว่าอะไรเลยลูกดูมันมาที่อยู่สุดแล้วแต่บอกยาวพอลูกอธิบายกันตลอดลามาตลอดมีงาตลอดแต่ก็ตัวนี้ยังเป็นเจ้ามันเลยวัดอันนี้เนี่ยจีมันเลยบ้ามันมาที่นั่นทำไมแม่ที่ลูกมีโครงการเนี่ยมาอธิบายมีสุดแล้วอุตสาหะสุราบักระนี่มาตะขาบาร์เลยเนาะสุราอาลีเอมรันโตมาตะขาบาร์เลยสุราอันกบุตรลูกขอเลยเนาะนั่นสักกูมาปาร์เลยสุรารุ่งลูกขอเลย ตรงเส้นมาตะขาบาร์เนาะสุราสัจจะลูกขอเลยตรงเส้นนี่มาตะขาบาร์เนาะสุราสัจจะลูกขอเลยตรงเส้นนี่มาปาร์เลยอะลิฟลามีนส่วนทารีอูครูเป็นมุกตัวอัดลูกขอเลยครูเป็นมุกตัวอัดสราวเสียกาดีรัวติงคีปะเอเคียสระเฮียวเวนเนเนเรเอเคียมีอะไรก็เลยเนาะพับลูเลสระเดี๋ยวสารีเนี่ยพัตเตอร์บีโร่ช่วยพิจารณาเรื่องอะลิฟกาบาร์ลามกาบาร์มินกาบาร์ดาตัวนี้เป็นยังพับเนี่ยเดี๋ยวสารีเนี่ยพัตเตอร์บีโร่ ฉันรู้ว่าคนเราสาบิโรหูเลี้ยลาเราไหมส่วนคนเราเนี่ยพัฒนาวินาเลยไหมเช็คกันจำไม่ก็รำมาอายะตัวบ้างนั่นมีอุณหภูมิสาสีเลยสุราตีอ่ะเนาะอะไรพับลูเลยส่วนสุราตัวอันนั้นบักคนนี้ก็จีเลยพับลูถ้าตัวเยจีโลกะสุราตัวอันนั้นบักคนนี้อ๋อไอ้ตัวนั่นมีอุณหภูมิสาสีเลย Pelu ayat dia, mati meniak nau leam atau insi dulu. Tercuk ayat dia, ala, kuat cuaca atau bimati nai nai hasil.
No, I don't know. Good young. Who are lady? Two shiny. Anzala, I like al kitaba. No, Minahusra. So, who are lady? Two shiny. Anzala, chabigate. I like attention. Al kitabs, jango chabby. Minahusra, ali, jangamba. No, I am ya nema. No, I yatun, soraga. I am ya leshide. Mo kamatun. Mo kamadu kore. No, a day bet tija tija vido. No, tinin shaja leviema, Saint Wazlu, tin shaza, shimpiata, I ate the shit loaded. Huna umulkita, Eddie Lu, I ate that saying. No, Tamia Kuraye, begin, Ubrim, I chit. No, a day bevo. Umulkita, Tamia Kuraye, diga, told you fit the head. What okuru, no, a cha and you sale shit, but the shah be hard. So I got. A day bet, Puipia Vido, Nalea, Kekere, a yari leshi de head. No, Pamba Ladina, Pico Lube in Zycon Saraga, and no mu, a chulu yet. Naluna Rama, no, oh, Macona said that she there, that can see the Luria, no, she the Luria Balule. Payata beu, Mata Shaba Hatra, a little idea like Saja, like Savio, Solura de Boadua, Prulesro. ตุตมุปยามะกุตมุปยามะตะชุกกิสสารเนี่ยอะไรโนไล่ซาพี่တော့มาเนาะมินหุอิตติกาอัลฟิตนะติสรากาบาลุเลยสรอกดันไม่ไล่ซาพี่တော့ลูกเนี่ยต้วมมาฟิตนะสรอะเงินบัวมูผันดีบ่ตัวผิดจ๋าเนี่ยวัตติกาอะตาวีเลยเนาะตรัวตรุโลจินะปုံซันเนี่ยเดียวสาวอะเดิบะพอทุกข์ก้องพอทุ่มเหมวะมายะอะละมูเด้ดาเบเนมะตีไหนมูเด้วะมายะอะละมูมะตีไหนมูเด้ตะอะวีละหุอิลลัลลอฮุ ว่าราสิกุนะฟิลอิลมิสรว่าไอ้ตะชั่วตะชั่วจำแนกกุรอานมาป่าเด้เนาะมุตะชาบิฮัดลูกขอเด้อะเดิบะถุยป๊าเด้อะจ้องอย่าเลยโหเด้อะลาเน่เนาะราสิกุนะฟิลอิลมิสรว่าปัญญาอายามาอลนตัดเหมี่ยวพี่တော့เนาะอลนเตียนมาไล่น่ะจินต้งพี่တော့มาตรอปัญญาရှင်นี่ရှိတယ်ตรุเนี่ยลွယ်ลูกบลูมาไม่ตีနိုင်มูเด้เนาะยะกูลูน่ะอามันนะเบ้ฮีสรว่าไอ้ลูกปัญญาอายามา တဖက်ကန်းကောက်တက်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေသူတို့ကနားလဲသဘောပေါက်တဲ့လူတွေကသူတို့ကပြောကြတယ်တဲ့ငါတို့ကဒါအလထံကကြတဲ့ကျမ်းကဖြစ်နေတယ်သူတို့လက်ခံကြတယ်နော်ကုလုမင်းအင်းဒီရဗ္ဗီနာဆိုတာဒါလေးအားလုံးကမဟာကိမတ်ကောမုတရှာဘေယကောအဓိပ္ပာယ်ကိုကွက်ကွက်ကွင်းကွင်းသိတဲ့အကြောင်းအရာတွေကမသိတဲ့အကြောင်းအလထံဆိုတာကိုသူတို့ကနေပြောတယ်တဲ့ဝမယဇက်ကာရူအစ်လာဥလုလ်အလ်ဘာဘ်ဆိုတာကနော်တကယ
to a blue repim lazro. A thing ya, she be rock. A la amingo to the money line at Jen Donne Lure darling. They are yama, fit the head. No, so the alleys and no chiave, how got dinner lazro. Ukamia coronema, I love it. The choke is aria, general, did it jamma do, dodo. Tinashin is it. Dodo, a la corona, primatodo. Hello, Islam Dalama. Line at Jen Donjin, Avi, a la pere, a thin and tea one, and I know she. Now the gallo, Peter, the man of your life, the man of your channel, you are along with your mouth. No, the young look, I would not realize them. I live flower means so as a galunga, Prove Mokota, Achede, Yosaga, teacher, the jarre, they will allow it. No, Zalikal Kitabu, La Reba, Fihi, Idiid, not Janga, Chidiid. Laraiba fees, a young and do my part, a chong yard in a patabido, Minu duyat and their loam chitan hair. Who then lil mutakin? Any jamia coronama part, ubri, miadi, mutaki lope or a la a chop. She did do it to a lanyum be a young and chitin. The coron was up when on it, to know about the wallet's rock. Is it young and chitin? Changamba, a chong yard in a patabido, duyat and their machine, a la pure at a job. Tomorrow, can you talk together? Jamia Gurango, Katam, P. Katam, Lonely, Ludia, a Tama, Baba, Lu, Baba, Mama, Pau, so eh? Pia Pizzi Albasim. Uba, my Jamia Guranema, Frisa, Gong in the money, John Bare, Jenna Tukabo, John Bare, Jana Bang Eri, John Bare, Tari Aro, Jenobluzim. A carry, Johnny, General Missing, and me and I net a great job. Genoa, Tandia Jima, so a large or a minute, Tandia Machine, eh? อะไรเนี่ยอจ้องญาติอาลงหาลงอ่ะอํานี่เว้ยเลยเปล่าตัวเดียวจริงๆเนี่ยกูลองพ่นไล่ตาเนี่ยเราพวกคุณน่ะตะแต่ลงลักษณ์
amau di mana besar tu, dahulu jono biar jen, no, Allah di na yu minu na bilgai, sebaga guna Allah tema biar laga, jangan nama pare acau ni na pati biar, minu dua tanya macam ni, no, nak biar di jangan ha, mutakilu korai Allah ati sihir luri ko lanyu mupi melu biar, tapi biar Allah di na tu di mana yu minu na, no. Tahu yang jadi dia bela gaib. Guna pula aku yang masih ada jannah tu, jannah tu. Hala, frisa kau ni teman tu, kiamat tu no tiap hidup yang cinta, cinta baru, no dia tu, no. Mana yang betul apa ni yang jadi dia? Wahyu kimi mana solat? No pula tua, solat ko tisau jam eh. Wah mema rezak na hum yun fikun, no latu cimie thare, no. Kisi usaha ni. Acuh gula itu asli orang zaman, na? Walladina, tu di mana di, yo menuna, tu a yang di zaman, bima onzela ilaika, so atenhan ucap beri di zaman korang gula yang di mana, wama onzela mena kabeli, toge tu be, ye ye, na? Jono ye si jalan luri ya, pemale nabi zaman o silu biro canggih ni, ucap beri le surau yang di zaman, wabil akhiratihum yu kenun, toge tu be. Nak temanu suau, tanda ya kenyuan ya tuai jom cijale me, na? Ulai kalau hutan biru rabbihin sa, ada guna piore, na? Alau semua kali cemnya korang, cenderu piore deh, cemnya korang nama pare acau nyariu, piat tanda ya macam ni piore, lanjut mupi deh cianu piore, ari deh mama pare acau nyari gula, mami matu ya bay jom cijale, thukai tu bay sulah wibu deh, alah tu, na buat le alah cime pinar le ya ni ma. No, acuh le, piang mereka sudah nene. No, thoke tu be, eri pogo mian di, taman ni aku capi le, di jangan gula jom dulu. Taman tu ayengah si gede, sudari bama, nabi taman dori bama le, jangan ni capi le sura atiu, no, jomji le. Thoke tu be, nong taman tu, piang mereka sura pih me, pihwa ni cenderu sapi me sura niu le, dua tanda kenwa le jom me. Hala, jom me solusi ni. Ulai ka thudu miyadi zale, Allah hudan, mi rabbi hain so, Allah shumya cha bire, no, lanze mo ma, no, mangane, ludaniya pite, lama yare ludaniya pite, wa ulai ka humul muflihun, thukke do tu miyadane, awmimu yamantiri pite, no, tali ta chanlo pai, chamya quran ta olo ma, ludato miyo jang Allah shumya pyora, no, kitain kitain ma, nabi daman ori silo de, Kita ini kita mah canggah ni ucap aja, lanjut mulai aja. Adik ni mah lain aja entau ni luna itu ni, lain aja entau mu matiu ni luna luna itu. Thoke tu be, adik saja mah. Muslim ni ni tu aja, lain aja entau dayau ni ni biro. Muslim hau ke luna tu aja ni hulu hoyo yo diyo yo lu korai. Pasal kat demi usik kat demi upsi deh, munafik lu korai. Ayang saul ni ni pati biro pan. Adik, to Allah lah kahne luye, lama kahne luye. Cao yo yo, oh yo yo, hulu lo di lo luya, tunggu dia. Eh Quran tu ulo mah pare, cao ni aku, jamnya Quran tu salah dah ni le. Ali mah alaga di tunggu aku, tuh macam tu sesuatu mah le. Di ni nazar mah popi ada, eh tunggu lu cao mah. Ali tunggu aku, loga mah sih mah, jamnya tua ya sekarang ni ni awal sih mah. No, tengah muda kiri ka, jangan jamah. Aku nak biar kafe musyrik ni, aku nak biar ayam saun ni ka, jangan doa. Ngadi cao mah tuan. Aku Allah cenderung dah awam yang muiya meluri, acam pia. Aku di mana tuh ipi meluri acam lah. Inna ladina kafaru, no ikan tuh dunia di tuh ipi jadi. Sawaun alaihin, anzar tuhom. Minu tru tuabiro, dari pihze dari tuan nozodi pihze. Am tuhmu lantun zirhom, dari pih nozomu mabiyudi pihze, no. Layu minuna, terusah, tawin yang dijama mukul, na, sura diusah bahu biasa ni sura kafe musyidi. Inna ladina kafaru, diluria lah tuh ibi mabe, sawalon, tadu tanya be, terusah, alaihi, anzar tahun, am lam tum zirhon sura, mintu bawi lo, teribeh nozo di fize, teribeh nozo mu maju di fize, terusah lah tadu tanya terusah kafe musyidi time ni jale me, na yang dijama mukul, pasi lo maju na. Khatam Allahu ala kulubihin. Allah semua kata, tu dia, ati niya bawa, tapi kanai lagi deh. Wa ala samihin, tu dia, no, belukom leh sura, tota ayam sura, acha ayam bawa, tapi jadi.
wala abaswarihim kishawa so da ga tharoe ye sakku ayun a shi ma aka the lai talaga ka lai wala hun azabun azim tharoe ye twat ga lo pyin tan le ba kho pit tan le shi de da akuna byo le aw mi mu ya mae muslim ni momen taw win yon jaw pi daw lo ka phe mu shit de da tharoe dukkha yaw mae lu de a chang pya la a ri anat ma da ga thap pi lo wa min na na si Luri and Nama, a chole, she got it. Mind Yakulu, Amana Villa, Truria, Soja, Marua, allow Jones of Villa. Wabil Yomil Akiri. Nontamanole, Jones of Villa through Pioja. Wama, Bemu, Mini, the Garanja through Jungi, Ludum, Ho, Tablu, Gara, Munafiki, Gara. No? Yukade Una Laha. Well, Ladina Amanu, through Alane, Alabama, Tawi, Jungi, Iman Shinigo. แหล่ซ้าနေခြင်းน่ะဖြစ်တယ်တဲ့ဝမယက်တာဦးနာအီလာအန်ဖုဆောင်ဒါပဲအလားပါပြောတယ်တကယ်တော့သူတို့ကအီမန်ရှင်နေတဲ့အလောက်လှဲ့ซ้าနေတာမဟုတ်သူတို့ကသူတို့လှဲ့ซ้าနေတာလည်းဖြစ်တယ်တဲ့နော်ဝမယက်ရှူရူဒါပဲသူတို့မသိကြဘူးသူတို့ခြင်နေတာငါတို့ကအလားနဲ့အလောက်တဝင်ယုံကြည်တဲ့လူတွေငါတို့လှဲ့ซ้าနေလို့ထင်တယ်အဲ့တော့တဝင်ယုံမှုမရှိဘဲနေခြင်းဒီသူတို့ကသူတို့လှဲ့ซ้าခြင်းน่ะဖြ
ตรุอะลั้นญุมุเปิเดลั้นญุมุเปิเดบาไล่น่ะเจนตรงเนี่ยน้าแลอองเปียวเปียเนี่ยน้าแลซีจินเนี่ยปีมาไล่น่ะเลยลูกสุเปิมั้ยไล่มันน่ะลูกผิดตันเปิมั้ยเออดิมาไล่เปียถ้าจรเรามาตันเตยาพิเศษอาจารย์ชื่อเนี่ยบาไปรู้เลยสรอกซะพัดไล่ตันน่ะคัตตะมะลาวะลากูลูเวนอะลากูไรยะนี่ตรุอะอติเตยาบ่มาอติญาบ่มาทะเสยย้ายไล่เลยตรุอะเนาะบาคอมเลยสรอกวาละซัมเอฮิมสรตรุอะน้าบ่มา นวาละอัฟซวารีนกิชาวะกาลุไล่เลยสรอะลูเนี่ยบะลุเทมนะถ้าอะลาโลไล่เลยตรุไม่ติดอยู่สรสรกะเตเสียเจถ้าเราจําแม่กรองอะลาใต้พัดเสียจินะสันนาชิคณะคณะพ่อแม้อะอะนี่อะซงนี่พัดเสียจินะอะละมาตัวตะชุตะชุอะนี่อะเพียริตัวไปแล้วนอกซูมาไปดาสรอะนี่ก็เลยน่ะปัดเสร็จไปแล้วชินเล่นแจ่เลยจิมาสรเราสุราชิเสร็จเลยโอ้จะชิโซ่อ่ะนี่ไปแล้วตัวอะเพียชินเสร็จเลยอะอายิอะเล่มมาโหตะชุเนี่ยมาชิเสร็จเลยอะลอกกูไปดา ကျလာနေရှိတော့ဆိုတော့83လေးအာပါ83လေးလား83ပြင်မယ်နော်ဝိုင်လူလီမူတော့ဖီဖီဆို83နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကအလောက်ရှင်းမြတ်ကသူကဟိုအကြောင်းမဲ့လူတယောက်ကိုဘာမှမလုပ်ဘူးနော်သူကရှင်းလင်းချက်မှာဒီမှာပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ခုနှစ်လောက်ကနေကြည့်လိုက်ပါကျွန်တော်တို့နံပါတ်6ကနေကြည့်ပါနော်83လောက်ကနေကြည့်မယ်ဆိုရင်ရောင်းမှာအဲ့ဒီနေကြရဲ့လေယကူမနာဆိုလူတွေကထလာပဲလေရဘီလ်အာလမီနော်စัจ ကျူးစုပြောထောင်တယ်မူတဲ့အရှင်ထံမှာလူတိုင်းလူတိုင်းကမတ်တက်ရက်ပြလိမ့်မယ်နော်ကလာအတင်းတို့မှတ်ကြအင်နယ်ကီတာဘယ်ဖုဂျာလီလာဖီစဂျင်းနော်အေကန်နော်မတူတော်တွေမှတ်တန်းကစဂျင်ဆိုရက်နေရာမှာရှိကြလိမ့်မယ်ဝမအဒရာကမာစဂျင်းနော်မင်းတို့သိကြသလားအတင်းသိသလားတမန်တော်မြောက်ပြတယ်ဝမအဒရာကအတင်းသိသလားတဲ့မာစဂျင်းနာစဂျင်ဆိုတာဘာလဲသိလားတဲ့ ကီတာဘွန်မာကူမွန်ဆိုတာကမတူတော်တွေရဲ့ပြုတ်လုပ်ခဲ့တဲ့နော်စရင်အင်းတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့ကျမ်းဂန်ဖြစ်တယ်။ဝိုင်လွင်ယောမာအေးစင်လစ်မုကတ်ဇီဗီအဲ့ဒီနေ့ကျရင်တော့အဲ့ဒီမတူတော်တွေကတော့တို့ကလုံးဝဆုံးရှုံးမဲ့လူတွေပဲပျက်စီးကြမဲ့လူတွေဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အလ္လာဇီနာယုကတ်ဇီဘူနာဘယောမီဒီန်
ตรุเนี่ยลောကမှာရှိစဉ်ကာလကအလာကတည်ပြီးပြန်ရှင်ထန်တန်ရမယ်နေ့ကိုသူကညင်းပယ်တယ်လူ။ရောင်မီဒီဆိုအစားပေးမယ်လို့ပြောတာကျွန်တော်တို့ကိုမရှိရနဲ့အလောက်ရှိမြတ်ကတက်သေးပြီးတော့ရှိရဆိုပို့ပေးလိုက်တာကခိတ္တခဏလောကမှာနေစဉ်ကာလအလာအမိန်ကိုသူကဘာလို့ဇန်နတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာနေဖို့ထိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပုံသွင်းတာဘာလို့ဟိုမှာဒီလူတိုင်းသွားနေလို့မရဘူး။ဘာလို့သူ ထရိနင်းလုပ်ရတယ်ကျွန်နော်တို့ကဒီမှာနှစ်နဲ့ချီပြီးတော့သူတို့ထရိနင်းလုပ်ပြီးတော့သူကတနည်းအောင်သွားသွားရင်ဟိုမှာနေနိုင်ဖို့အတွက်ဟိုမှာအသက်ရှင်နိုင်ဖို့အတွက်ထိုကဲ့သို့ပဲဂျန္နတ်လိုနေရာမှာနေနိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့လောကမှာတန်ရှင်းစင်ကြတဲ့ပုံစံနဲ့ကျွန်တော်တို့လွတ်ပေးလာထရိနင်းမှာပေးတာထရိနင်းမှာအောင်မှုဆိုရင်တော့ဂျန္နတ်ကဆက်မြင်မယ်ဂျန္နတ်မယ်ကျွန်တော်ရောက်တယ
ကျွန်တော်တို့မူဆာလိုင်းစလမ်လက်ထက်မှာကျွန်တော်တို့မူဆာအမှောင်ဖုံသွားတဲ့သဘောဖြစ်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့အဖြစ်တရားအမှန်အမှောင်ဖုံသွားတဲ့သဘောမှာရှိတယ်အဲ့လိုလူမျိုးကိုလောကမှာရှိစဉ်ကာလမှာအေဇာတုတ်တလာအလိုက်ဟီအာယတုနာသံငါလောရှိမြတ်ကအာယဒေသနာတွေကိုအဲ့ဒီလူတွေအရှိမှာတောဖတ်ပြရင်ကာလအစာ အစာသွေးလို့အုပ်ဝလိအာဒါရှစ်ခေကပုံမြင်လို့ခင်ဗျားတို့ဘာလာပြောနေတာလဲလို့သူတို့ညှင်းထုတ်နေမယ်ကတ်လာဘတ်ကတ်လာအလင်းသူတို့ပြောသလိုမဟုတ်ဘူးအလားပြောလိုက်တယ်ရာနာအလာကိုလူဘိဟင်မာကာနုယက်စီဘူးသူတို့ရဲ့စီပူစုဆောင်တဲ့အရာတွေအလျောက်သူတို့ရဲ့အသိဉာဏ်မှာမှိုတက်သွားသူတို့ရဲ့အသိဉာဏ်အပေါ်မှာလုံးဝမှိုတက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့် ကောင်းတော့ကောင်းတယ်လို့မမြင်ဘူးမကောင်းတော့ကောင်းတယ်လို့မြင်သွားတယ်ပုံစံပြောင်းသွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုနပြောချင်တာခတ်သမတ်လောက်အလာကိုလူပင်ဆိုတာကလူတယောက်ကိုအလာပြပါလဲတဲ့လုံရင်လုံရင်လုံရင်တဲ့တော့ဆန့်ကျင်မဲ့လုံရင်လုံရင်လုံရင်လုံမဲပြီးတော့သွားတဲ့ခါကြတော့ဆိုတော့အလာကိုယ်တိုင်ကသူကမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုတော့နွားတွေမွေးတယ်ကျွန်တော်ခတ်ငယ်ငယ်တွေကနွားတွေထ
Nawa Pimu, Chemoguin, Kamuramatabu, Ayamama Mutibra, Nabinia. Yay, and Edward. So, Noa are a pit, can I noa get you, but two water, Paisia Baluala, two Tata Yombo. So, I love you in a dabe, Tanulu. They are loaded, Ari Piabe, Tijana Malo, Uzo, Magona, Lai, or Matole, no? Pico living Marazos up, two and no Marama Yogaria, P. Fazada Mula, Marazo, no, I went to the Laga, Lunsana Pibe, Lizzo. Macona, but the Camilla, Lugondo, and Yan, the Mandajan, as they say, the Matayama, the name of the Nate Time. A China, not Loshima Pandibida. Those two son of Pandibida. A lot of one I load ammo. Aro, a lot of Georgian. Tangitaba. Arayamlu. ကျွန်တော်တို့ကတော့မထင်နဲ့ဟိုတန်ကြီးတက်သွားတယ်ဆိုတော့အလာကဘုနာလို့ခတ်တမလောက်အလာကိုလူပင်ဆိုတော့အလာဒီစိမ့်နေလိုက်တယ်လို့ပြောလိုက်တာကကုရ်အန်ထဲမှာဒီလိုစကားတွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီစိမ့်နေတာကသူတို့ရဲ့ယူရဲ့ချက်အတိုင်းသူတို့ရဲ့လုတ်ချင်တဲ့စန္ဒာတိုင်းဖြစ်သွားတာဒါကိုပြောခြင်းနော်ကုရ်အန်ကျွန်တော်အခုသင်ပြရတဲ့ဘောကကုရ်အန်ကုရ်အန်နဲ့ရှင်းတဲ့ဥစ္စာကိုပြောတယ
အဲ့တော့စတိကနေစားဝိုင်ဇာကီလာလာဟုံးလာတုတ်စီသူဖိလ်အာရ်ဆိုတော့သူတို့ပြောချင်းခံရလိမ့်မယ်တဲ့နော်နော်မင်းတို့တွေကကဘာမြေပဲမော်မှာနော်စူပူမှုတောင်းကြမှုမလုပ်ကြနဲ့အဲ့လိုပြောရင်ကားလိုအင်တာမနာဟနုမွတ်စလီဟူသူတို့ကပြန်ပြောမှာငါတို့ကတော့တကယ်ကောင်းအောင်ပြုလုပ်တဲ့လူတွေပဲကောင်းအောင်ကောင်းကြောင်းလုပ်တဲ့လူတွေပဲဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပြောကြလိမ့်မယ်တဲ့ဆိုတော့ဒါဘယ်လိုလူပြောနေတ
lawan ini agak degil, luar itu kah begini, subuh mungkin lawan, tapi mem, terus tarik luar tarik, terus hati ni dah, terus luar dah kau rumi ni dah, tahu tujuan lah, lawan siapa, no, ala inna humul mustiduna, degil, ikan, tripuja, ayu ledi, ikan mocha, kesiat kesi jang luar luar dalin, cedeh, walakin layas uru, tu dah lepas terus ya, terus balau ni mana terus mati lor, pablo terus. Tiup sana pada biar teman teman lain mainnya hadis sihir, no, lu dia juga, macam awak ni ayah ni mah, cawui lah nasi, tu ati ni mana mah,
amazed lady ten lam. Alaliga, Nyalam, and Nyalam, and Nyalam, and so on, and to Messero. To Phoebe, a tinya, a mile long, from Mula. I'm a gong one, Romula, and I'm a gong and Luma to a Loma Pugro. So Louis the Bodabawa, six or a Takuwe Mumuya. Gono, since I let him a Magona win on me out. Magona win out as soon, Gona win on me out. Nakua Takuwe ya. And Takuwe ya, Miss Lucien. ကျွန်တော်တို့ကဒါကိုယ်ကဘယ်ပါစိတ်ကူးလဲဒါကိုကျွန်တော်သိရအဲ့လိုရှိမဲ့ကဘာလို့လဲဆိုတော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အာန်မှာเนาะယာနဲ့ချီပြီးတော့အင်နလာအလီမွန်ဘီဇာဒီဆိုသူဧကံငါအလာကမင်းတို့ရဲ့စိတ်ကူးတဲ့စိတ်ကူးပဲအကျွမ်းမဲ့တည်တော်မူသောအရှင်လို့ပြောတာ။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နှလုံးသားကိုကျွန်တော်တို့ကအမြဲတမ်းတန်ရှင်းစင်ကြောင့်ကြိုးစားအဲ့တော့အလာပါလဲဆိုလာဝိဂျူမူဇီကေဖီကေဘာ
zaru pinia. No, why is a kila lahom? Aminu, kama aman and nasu. Not true, but your dear, do the young jizlo, young jira, do the shidaqua, and a minula young java la joy, kalu utra joy. I know minu, kama amanet sufaha. Pale, narua vala who? Lubala, nalabain only lu, narua vala, imato in young jia malahalu to the pioja, eh? No? Allah, Allah, so let's go on that, three pioja, eh? In now humul. Sufaha, the girl, throw the darling. No, Nalabendo, Hubala, Napita, eh? Walakit, Laya, La Muna, Tavima, Truco, through Madi. Tua, Truco, and through Magona, Chene, Lubala, Chena, Madi, Tua, Chene, to Miami, Pieta, Lutene. No? Why is that Laku? Why is that Lakova? Why is that Laku, Lady? Na Amanu, Truan, you know. Iman tahu yang jira luli na tuh, tuh dia kata kalu aman nasa tu lah bahagia lah. Ramuan asyik tu pion ya. Jangan luar tahu yang jira luli pihak luli pion ya. Wah ialah kalau tu lah segway ya yau tuan. Ni muslim ni ni kueran ni ya yau ni. Na ilah syaitu ini hens lah. Tu lor dia jika syaitan kau tahu ni na tuh luci ni. Kalu tu lah pion ya. Inna maku. Hei ngaruh minun ya tuh ya. Alu pion ya. Inna mana nu mustaziu. Tergerak tu lor ni ngaruh. Tak pau lagi dah, negara pau nama hobi terus kaya tu pujian lah, ngaruh tu lalu dah pujian lagi ni, munafik ya, no? Allah yasta azil, pihim sila, tak kira orang, terus Allah kaya pujian dah nama hobi, iman tahu yang jadi dah lulu pujian lah, Allah lah tak kira terus kaya pujian, selera di luar dia, majunya dia Allah lah terus kaya pujian lah, cedek le, wayah mudah, nak terus sunah lagi dah, fitur gaya nihin, terus ye. Mocuar eh mana eh mabe, sunthal aja. Ya amahuna, tuai aja mat tuai lele ni sini jali me. Sulur dah bawa, ikhwa, tuai mana ne, no, tuai paluamu ne, tuai aja sini lelu. Allah semoga, ari paluamu eh mabe, tuai lele thabi lai me sulur, tuai aja mabe le ni le me, no. Ulai kal ladina, tu dunia di istarud, tuai wajar eh, dalalatan bil huda. Tiada yang dililu pihah mesuhi, no bahannya terang dulu mesuhi, ne. Tapi yang lama ngoh pih bilok, lama uwe re lulu pihjarah. Soalnya terus teman orang yau lah re, jangan yau lah balai ne. Terus bapa mangkana tiada ucap bih balai ne. Tahu terus pih bilok, tahu tuai bilas terus lama ulai de lulu pihjarah. Atau tiada yang terus lama, tiada lama ngoh pih bilok, no tiada lama mang uwe re lulu pihjarah. Pama rabihat. Tejarah tu hoon, or terus dia yang awak pukamu, lalu ni apa sih dia yang awak pukamu he? Wamakan umuh tadi, apa ni? Kalau he, terus tuap tuap tuap, lagu tu apa tiada, macam dunia lain mahu jauh. Apa itu? Hidup dunia, ni apa sih dia? Jono pawai je malah sih dia, tak kita ini mah cawan leh. Apa itu? Kau kau ni benih ayam tu yang ni mama tu, tiada mana tu dia luriu terus awak ni bilah. Pak kaum ni sero, oh, belok kaum ni. Terus apa tiada mana, tiada mana yang ada luar ni. Jangan lupa lama ni jadi kaum, no? Ini guna ayat lewat janji lah. Terus dia usah, kena baca lu. Sesat tau macam janji lah, no? Sesat tau macam janji. Terus dia baca kaum ni sero. Terus sesat ni dia ayat ini.
နော်အဲ့တော့အခုနပြောတဲ့ဟိုနေဟိုစောစောတော့လူတွေကလွတ်သွားမလားနော်အဲ14ရနေစူရာ15အဲစူရာ83အာယတ်နံပါတ်15နော်အဲ့ဒီလိုအခုနကာဖယ်မိုရှေတွေနဲ့အခုနလိုအပေါ်ယံတစ်မျိုးအောက်ကဟိုစိတ်ထဲကတစ်မျိုးဆိုတော့မူနာဖစ်ကရဲ့တွားရလမ်းဘာပြောလဲကတ်လာမင်းတို့မှတ်ကြလေဘုန်းအင်နာဟွန်ထိုသူများသည်အန်ရဘ်ဘင်ရောက်မှအေးစင်လာမဟာဂျူးဘူးတို့တွေကနော်ကယ်မက်နေကြရင်နော်အလာကိုဖူးမြော်ခွင့်တော့သူတို့မရအောင်ဒါအလာဒါလုံးဝဂရိပေးတာလောကမှာအလာကလမ်းမပြပြီးတော့နော်ကြမ်းကောင်ချပေးပြီးတော့တမီနဗီတမန်တော်တွေကိုဆေလွတ်ပြီးတော့နော်လမ်းမောင်ပြအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်မမြင်မတွေ့ဘဲနဲ့လိုက်နာကျင့်သုံးတဲ့လူတွေကတော့သူတို့တွေတွေ့ရတော့သတင်းကောင်းမယ်ဆိုတော့မြင်လဲမြင်လဲတွေ့လဲတွေ့လဲပြပါလဲနဲ့လိုက်နာကျင့်သုံးမှုပြုမယ်အခုနနီးမျိုးစုံနဲ့ညှင်းပယ်နေတဲ့လူတွေကအဲ့ဒီနေကြရင်တဲ့နော်ဆွမ်မာအင်နာဟွန်အေကန်ထိုသူများဒီတဲ့နော်လဆွာလုဂျဟိမ်ဆိုတာအလာနဲ့တွဲခွင့်မရတဲ့အပြင်ကိုဂျန်နန်လည်းပို့ခြင်းခံရမယ်နော်ဆွမ်မယုကလိုဟာဇလာဒီကွမ်တုံဘီဟီတုကဇီဘူးနော်အဲ့ဒီနေ့ကျရင်အဲ့ဒီလူတွေကပြောခြင်းခံရမှာတော့ဟေးကြည့်ထားကြမင်းတို့ဒီလူတွေကလောကမှာရှေ့စဉ်ကာလကနော်ငါ့ရဲ့အမိန့်တွေကိုညှင်းဆန်းတယ်ပြန်လဲပြီးတော့ကယ်မက်နေရှင်တန်ရမယ်နေ့ကိုသူတို့ညှင်းဆန်းတဲ့အတွက်ဆိုပြီးတော့ပြောကြတယ်နော်ဆိုတော့ဒီဥစ္စာကျွန်တော်တို့ဒါသူအဖြေပေးထားတယ်အလောရှင်မြတ်ကဒါတို့ရဲ့ဤကုန်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့တရားလမ်းမကိုပေးပြီးတော့လမ်းမဝယ်ကြတဲ့လူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နဲ့မင်းတို့ရဲ့နော်အယောင်းဝယ်ဖောက်ကားမှုရဲ့လုံးဝအကျိုးမြတ်မရှိတဲ့ရောင်းဝယ်ဖောက်ကားမှုပဲနော်တကယ်တော့ဝမကနုမုဟတတိဆိုတာသူတို့တရားရကြမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့အဲ့တော့အလားပြန်ပေးတယ်ဥပမာပေးတယ်မဆလို့ဟုတ်သူတို့ရဲ့ဥပမာကြီးတယ်ကမ္မဆလစ်အဲကမ္မဆလစ်လဒီလဇီတောက်ကဒနာရံဆိုတာဆိုတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူတို့ကသူတို့ရဲ့လက်နဲ့မီးလေးထွန်းလိုက်အမောင်ထဲမှာမီးထွန်းလိုက်တယ်ဆိုတော့နော်ဖလမ်းမှာသူဖြစ်ပြီအသွာအကမိထုံးလိုက်တဲ့အခါမှာအမောင်တော့မှမိထုံးမိကလင်းသွားတော့မဟုတ်လားဟုဆိုတာသူကပဝင်းကျင်မှာရှိတဲ့သူကပဝင်းကျင်မှာသူတို့ဒါကာဖေမိုရှိတဲ့လောကမှာရှိနေတဲ့အတိတရားကိုပြောနေအလားတကယ်မိကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်အမှန်တရားအလားဆိုတော့ရှိချင်းအလားချပေးတဲ့တရားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့သူတို့ကမမြင်မတွေ့ရတဲ့လူတွေကသူတို့မှာဘာနဲ့တရားလူလဲဆိုတော့သူတို့ပဝင်းကျင်မှာသူကမိလေးထုံးလိုက်တဲ့အခါမိလေးကပဝင်းကျင်မှာလင်းသွားမယ်နော်လာဘလောဘေနူရေဟင်ဆိုတာရုပ်ရအလားကအဲ့ဒီအလင်းအောင်လေးကိုရှိတဲ့အလင်းသေးလေးကိုပြန်နှုတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်နဲ့ဝတ္တရကဟောင်းသူတို့ဆွတ်လိုက်မယ်ဖီဆွလို့မတင်ဒါယုတ်ပဆွေရူးနာအဲ့ဒါမှအလားနေပြီးတော့အကြောင်းကြောင်းကြောင့်သူတို့လင်းနေတဲ့မီးလေးကိုထပ်ပြီးတော့ယုတ်သေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နဲ့လင်းနေသူမြင်တွေ့ရတဲ့ဒီအလင်းလေးကလုံးဝအမှောင်ပိုက်ပြန်ဖြစ်သွားမယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဘာဖြစ်လဲဆွမ်မွန်ဘုကမွန်အုံမြုံဖောင်းလာရတဲ့ကျေဦးတကယ်တမ်းကြတော့အဲ့လိုအမှောင်နဲ့ရောက်သွားတဲ့အချိန်ကြတော့နော်သူတို့ကဆွမ်မွန်ဆိုတာနားသိသူများကဲတို့ဘုကမွန်ဆိုတာအဆွမ်းအသူများကဲတို့အုံမြုံဆိုတာကမ်းသူများကဲတို့ဖောင်းလာရတဲ့ကျေဦးသူတို့ဘာတော့မှလာမှာမဟုတ်ဆိုတာဒီဥပမာအလောရှင်မြတ်ပေးတဲ့သဘောကဘာကိုဆိုလိုချင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်လူတိုင်းလူတိုင်းအလောရှင်မြတ်ကအတိပေးထားတာပဲလူဆိုတာကတာမန်ကျန်ဖန်ဆင်းကအရာတွေတဲ့ပုံမြတ်တဲ့လူတွေဖြစ်တယ်နော်အရှရာဖုန်မခလူကလို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့မွတ်စလင်ကဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အလ္လာဟ်ဖန်ဆင်းကအ ਨੇ တမန်တော်များပြောတယ်ကျွန်တော်အမျက်ဆုံးလူတွေလို့ပြောတယ်နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဂေါရမမြတ်စွာဘုရားအဲကျွန်တော်ဗုဒ္ဓဘာသာမှာလည်းပြောတယ်နော်မနုဿတ္တဒုံလောဘဆိုတာသူ့ဘဝရာခဲတယ်ဥပမာသူကဘယ်လောက်ထိဥပမာပေးလဲဆိုတော့မိုးကောင်းနေမှာအတချောင်းပစ်လိုက်မယ်မြေကြီးအောက်ကနေအတချောင်းပစ်လို့အထိတ်နှစ်ခုကထိကောင်းထိနိုင်တယ်လူဘဝရာခဲတယ်လို့သူပြောဆိုတော့တဘောလူရဲ့လို့ဖြစ်လာတာလူဒီတာမန်အရာတွေနဲ့ပုံမြတ်တယ်ဆိုတာသိဟောအလာကလူကိုနော်နေလို့လာလို့ရှိသမျှလောကမှာရှိတဲ့အရာခတ်သိမ်းကိုစိုးပိုင်ပြီးတော့စိုးပိုင်တဲ့တကူပေးထားတာပဲလူတွေကအားလုံးကျွန်တော်တို့လုံနေကြတာပဲအဲ့တော့အလာပေးထားတဲ့အနဲ့မှာမှပြန်ပြီးတော့အလာချပေးတဲ့ဝဟီနဲ့နဗီတာမန်တော်တွေကိုလိုက်နာကျင့်သုံးတဲ့လူရဲ့အသိအတမျိုးဖြစ်သွားတယ်တို့တွေကအသိတရားကဘာနဲ့တရံတူလဲဆိုတော့အီမန်တက်ဝင်ယုံကြည်မှုမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်တို့တွေက
အလင်းတော်ရှိတဲ့အတိတရားရှိတဲ့ဒါပေမဲ့သူတို့အတိတရားကသူတို့တွေကိုယ်တိုင်တော့သူတို့အလင်းမရနိုင်ဘူး။ရရလဲတခါတည်းနည်းနည်းပါလင်းမှာဆိုတော့အဲ့တော့အမှန်တရားကိုမြင်နိုင်တဲ့ဆွမ်းအားသူတို့မှာအရင်နေတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကအလာချပေးတဲ့လမ်းညွှန်ကိုလက်မမခံနိုင်။အဲ့ဒါကိုပြောချင်တယ်။နော်။အောက်ကဆွတ်ရေးပင်မင်းကစမိုင်းဆိုတာတကယ်လို့မိုးကောင်းငင်ရမိုးရွာချတယ်။တကယ်လို့မိုးကောင်း
the car new may with a bong jabby ma, the car, more you are chatting. Any more you are gay, my you are gay, Pawinjama body pillars. What are atom, but parts, the mochonani lame, let's see, let out it, we are. Mount it, let's see, let out it, we are. Let the alu, a soa beahon, P. Azani Hindra, and you know, the near the Mokongi animal, bomb, we are. Moyan anima, more it same it up. So Shasili Lamatu in a throw a lechonian, throw nari through Paitari. No? Minasawa egil hazard mousuaga, the bar com lesser, modu, modu danya, throw a three lavi, so we don't throw up. Timabido, throw up. Now lemon pavido, tavern. Well, now Mohiton Bill Coffeina, the girl, Cafe Mushili Poma, Aloshmega, Amiana, why only a sheet? Swanch only a sheet. So, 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 Lobby among Emma, Shasila Luce, Lenoye, throw up Miami. Aro, Kulama, Abua Azra, Lahon. So I might ask, Maulema, do a Lidia Lama shout out, pay water to Ama Madi. Emma do a Lara, Shasila Lade Chima, Lenoye Chima, throw on it up. But show fees, Emma, a lemon was a lunch out, Boyam, eh? No? The near enjoy, throw among Emma lunch out at Lina. Lamma come in, the car delivered to me like that. Shasidu and letter come, Lingwin, my Emma, Lanley, Chowdom, she's a little shawl. No? Why is that? Azolama, Alehin, Kamusra, and all, you know, talk, Kitona, Kiyu, I don't know, and all, Boggett, Harry, and Lurek, Jonah, Bumar. And all, Monoma, Lansha, Bam, Miao, Lamma, me, and come in at wine. But Shasila, Lenny, Bom, to your Lanley, the toilet. Come here, Monoma, change, and to Mata Yanni Yali. No? Walau sha Allahu la zahaba no bisam ehin wa abswari hin la aro tru ye ati dia loka ma shi sin kala ga ta ma muslim ni ala pe tha le jam ya quran ye ati shi de lu ye ga no loka ma belu niya ma ba ri le ala ye tabo tya ri ti de a kha ma tamlo ma belu phit pi lo belu niya ma ma tru chu ti de tru ya lam ma ko le tui de be pon san na sha be pon san ya ma so la ti me da mae ka fe mu shi de a phu a ra ตรุ่ยลูเยนุผิดแต่ลูเยอติจอกเนาะโลกะเนี่ยมาตามันลีเนี่ยไม่ดูอมองเนี่ยมานี่แหละลูเนี่ยตรุ่ยだแม้ลั้นนี่ไม่เห็นไอ้คํามาตะคาตะลีอมองเนี่ยก็เลยชัดซิละกูเห็นไล่ลั้นนี่ก็ตะอองตะนาคิดะขณะเห็นตะโลเวอเมียไม่เห็นไหนดาวอลาดิประมาณเนี่ยเดี๋ยวตะแกมองนาดิเล้นน่ะก็ปล่อยนี่ล่ะมะอูอินนัลลาอะลากุลลิชัยอินกะดีเนาะเอกันอะลาดิอะยะคะติมอมมาซ้อนๆน่ะไม่ต้องอิ่มผิดออกมึงเลยสติมาบาเปล่าเลยสรุปตรุ่ยอ
alene ya dua le tu sebi shout le. Alaga alu tu me soye nama, eh nenek le tiri azi lah, jangan tau dengu ya le soye lah. Tapi tu yang zaman bela le. Cheng si dia minu le, mana dia boleh macam jangan soye lah, piala le. No, alo ya iwan nas he luda bau nu le. No, eh bodoh. No, rabba ko, eh bodoh sulam minu a, cecung pida ja, eh badak, kau boleh kau aja. Rabba ko, minu le asyong. Allah di khalak ko, no, eh asyonga minu ko. Orang yang panjang ni asyik, minum kopi aja hari ini minum panjang ni. Walau di mana min kau lekuk, no, thoke tu ber minum yang asyik luar ni boleh di sini panjang orang muka. Lain lagi untuk tak kuat, no, allah minum tempia mada ni minum, no, macam kamu dua jam macam cincin tanya ini, no, tak cincin boleh asyik, tak lain juga cenderung pior lah. Allah, allah ada cenderung orang tahu lama adika bau pior lah sebab ibadat bayi mah ane ni lah, piatan macam sih. Soalnya, dapat Allah kuno macam siapa? Yang jimu bayi mah,
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတိညာဘိုင်းမှာเนาะမှုတက်မှာကြောက်တယ်အလားတာကိုမဖြစ်စေခြင်းဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတိတရားတွေထဲမှာเนาะအလားဆိုတော့နားလဲမှာကျွန်တော်တို့ကအလားဧဘာဒတ်ဆိုတော့သိမယ်ထုတ်ခဲ့သူပဲဒီအလားရဲ့ကျမ်းဂန်သဘောတရားကိုနားလဲဟာကျွန်တော်တို့ကမွေးမြူဖန်ဆင်းတဲ့အရှင်ကြီးအများကြီးကျွန်တော်ကိုးကွယ်နေတဲ့သဘောမျိုးကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာရှိမယ်ဆိုရင်
no? Two shingle wet, Ibadat look. Rapacon, Menu and Mumu Pandanashi, Alla di Kalagacon, Arisha, Menu Pandanro, while Ladina men Cabaligo. Now Menu Ajayashi, Ludo Pandana, La Lacon, Tapacu, Domadale, Menua, Sanchina, my chimney. Alla Tia Lama Yaya. Alla di Jala Lagomon Arado Firajan, Two Shinara, and Menu de Tre. No, Kabani, you came in a pandemic. What's Samaa? Binao, no, Mogong, let a mochine, pandene. What Anzala minas Samae maan? Naburole, and in Mogong and Mani, you know, Mulu Achabi. No, Pakaraja behi, minas Samarati, Pakarajasra, Poyo Segre, behis or 2 year abbey, Samarasra, Kaubedin and Yago, Rizagans or Ruzi Yakapine, Menu Chabi or Mugue, Lacon, the new tre. Palataji alu lillahi and dada. No, Beroma menu alane, no, go ye to Suavo, menu matene, Tatinoruda, Kafa Mushitin, Joram Ho, Muslim, and a chit at the Karaka allowed to know midwala Chinjano. Genoru, Siata Kenyala, Genoru, Lama Yama, Genoru, Janat Pima, so we got Naishi, Chutuavio, who allow Tavio, Kamama, Kabarma, brought down a Lucia, Tavio, Siata Kenu, brought down in the Lucia, Naishi, Dari Legend of Bar. အဲ့တော့စိတ်ထဲမှာလည်းဂုံကြီးကျူဆိုတာမရှိနဲ့တဲ့။ဝါအန်တုံတာလာမူနာနော်အတင်းတို့အတိဖြစ်တယ်။ဒါတို့တိမယ်ဆိုရင်တော့မင်းတို့ဂုံကြီးတို့မထားနဲ့ဆိုတာ။ဘာမှဒါဒါအီမန်ဘိုင်းဆိုင်ရာဒါချပေးနေတဲ့အိုင်ဒီဖြစ်တယ်။ဆိုတော့အီမန်ဘိုင်းဆိုင်ရာဆိုတော့ပြောတဲ့ဇာတ်ကတော့မကိုးွက်ထိုက်ဘူးဆိုတာသိပေမဲ့စိတ်အားဖြင့်လည်းအလာဒါနဲ့ဆွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့အချိန်ဖြစ်ရ
ဒီမှာရှိတယ်သူမလုပ်ဘဲတော့မဖြစ်ဘူးဆိုတော့အတိတယ်ဘာတော့မှမထားနဲ့เนาะဒါတွေကရှစ်ကေကဖီလို့ခေါ်ဆိုတော့လက်တွေ့ယုတ်ပေါင်းစင်တူကိုသွားကိုးွယ်လာမှာရှစ်လောက်တာမဟုတ်ဘူးစိတ်ထဲရဒီအတိတရားတွေဒါတွေဖြောက်ဖို့အတွက်ငါးကျင်ဆလတ်တိဆောက်တဲ့နေရာမှာအလောက်မြင်တွေ့တဲ့အမြင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကနားလဲရဒါကြောင့်မို့တမန်တော်ကမိမ့်တော်မူတယ်เนาะမန်အာရာဖာနဖ်ဆာဟူအကျဉ်းသ
So general Coco will see what you are. No, Melodia. General, nah, Sulaimana. Nah, so that the Nalo in Chipman, so that Tario Malo, nah, Bama Luna and Amo. Judy out in it, you know, as a Gatio Nene, Lipia Dora, Hallelujah. Pamada, Lavaga. No, the Jamulu. Nah, so I was not near Tonam. So nah, so that the mana, so that Nalo in Pit there, Nalo in. Yame, so I swear to know a chop yam, Islam Taranaga, not a lama, darling, that don't allow Shmega. Aguna Badiole, General Guna, Sulane, Anaman Nasema, Inna la la Kuli Shine Kadi, Egan Aladi, a Yakade Moma, Swansang, Swansang Nino Mudo, Shinkido, General Mamasaman. Toka, you bet General Mason, General Pawani Machine, Yo Avi, Yedu in Yale, Hala, Tumia. Oh, Daddy Leva Machia, Hala, Lero, Yero, Miro, Miro, Mamma Malone, the chain the car on a Miro go where Yara Pablula, Mia, throw power, she is over. Hala, the Lunuri, let's see it. No, Neo go where I lose it. Tabawa, the Ario go where I lose it, Neo she, Allah, Harimo, Tari Alon, Choka, Swakina, that Imamansa, my canotia. No. Why in condom, free riding? No. Atenoma, the gallo. No, dua tanda si nilai mana? Memang nazarna, ala abdina. So ngah alaga ngah cecun cide. Tamano Muhammad bawa, cahpi ide. Jangan le pada biro. Ha dah lor, tamano Muhammad lucian thala balu. Menuga tanda si mesoye no. Patu menu julaja. Pesurate surat bawa. No, min misli hidup. Jangan korama pare suratnya ane. Atau tu, apa ini terbaik berfikir minum julaja, no? Hello, jangan korang kalau surat bogo julabo tu,
Minu kau yang maya usul no, wadah usul minu okoja. Shuhada aku nanti lah. Nampak minu kuni penai melu tenai lulu okoja. Min dua ni lay ngalah apa? Minu kokoja. In kondo swadi ki minu kat gem mangane lulu pi mesuhi no. Minu ngah jangan ngah ngah cabi le ayah ku tanya pi mesuhi no. Minu ngah tu jangan ba surat ke tu surat bolong minu ju sura ni amale. Minu cai le lulu okolai. Minu bau ni, puai ni, teh ni, kolak, no? Ah, latah pihon jual. Pahinlah tafa alu, tapi ni minu jual, jual ni mesono loja, tapi ni laba. Walam tafa alu, tapi minu berdrama alilum yuk kurang ke tu surat abu jual ni mampu alal api dah beri. Fataku minu cawja nara Allah di, so fataku minu cawja an nara so, apa yang ni? Jemur makam eh apa yang ayuh minu cawja Allah di, no, ari apa yang ayuh waku tuhan nasu wal hijara, no, ari apa yang ayuh ludaan eh, no, jemuru cawken eh, bau biru mah, ari jangan sura apa yang ayuh mimu mah pihak ni lah, lawshu meka, no, oh itu dalil kafiri, no, alah kafir itu ngah seni lukar eh, ngau loga mah sih senkala ngah, lawshu meka jangan licha biji. Nabi zaman orang ini lupa je ni, kita ini kita ini malu pun ada alam ha, jenaruh jiwa je tak kuat eh, tu aku pihat eh, adika main sos kabarai sura, jenaruh ye nyasi tu semua ni tu ini ayari alam bawa, no alam bawa jenaruh jombi biru dari di jenaruh kau kau gaya lu tena, mana eh, adi aku yang masih de Allah sura sih de, adi Allah di dalam minu loka mah piang biru lu pih, kalah ke dulu. Tetapi semua bila nampai malah, kiamat ni jaya minu alam atas senzi biru, hari ni jaya hari kaya minu ngapian biru, loka mangapian sesuatu meh surau jenaruh dah swepia, nanti usah Allah semoga tiada jenis ngapian, no, tapi lo, tapi lo usah baca jenis lo, minu di kurangga teman lo cabai lo, teman lo lucan hal eh jangan malu minu hati meh tenusin le, elu minu Allah dijang. Abi lo di sekarang jual aja, dah ucapin lo temain aku kan hal yang bodoh. Arab bama, no? Cenderu Arab dia, tinya di Arabi sampai ya mak lo, kau mau dek kerja tinya sini cede. Nanti lo dia lo kerja hari maju, orang kerja hari sade, dia orang apa yang naik naik jalan, alun lo jalan. Adi cuma cemnya korang capi lah. So cemnya korang gua kerja surong apa cici, ada juga surong apa cici, no? Kira adat ya mak atau bule. Malah tanzin surau apa cici, no, cemnya korang tu tu belum apa minain. Alah, kalau semua kan, jangan mulu. Ei, lulu, mino subau mino kebiasa hari subau mino, alu mino juga pasu pelak pior, no, alu lama mahu usoi no, mino ni tu. Apa yang ni tu, apa yang ni orang kalau semua kan, cakap ni luda, ni awak bawa ni tu, orang mimu macam ni tu, sura tu pior, no, apa lo, bapa siri ladi na aman, no, di jangan ucap bilang. Teringong pihut tuap cete, blue blue itu alah sura, tawon yang jira lupa tuap. Apa Islam atau tawon yang jira tapi, amian ambil mana? Wabashir ladi, wabashir, tering pelai bah, dah, teman aku pelai dah. Alladi na amanu, tawon yang jira lupa. Wah amilu soaliha, sura, cenderu, yong nama kan, yong ni sura kata tiuri bah, no, ti, amali soaliha sura, kau ni ada cendera lati sahaja pergi ke way. So aku nak bila jumpai saya ni, sepai saya aku pumpang bila, sepai saya mah Allah berbarai aku jumpi bila Allah dah lihat, panjang ni ayah katanya panjang ni simpan dia sura, tu itu tapi dia naupai, wah amilu soalnya sura tu piala dek, kau ni ada ejen di laut di sana, kau ni ada ejen di laut Allah piapa dia ayah ni, ubah mah, cenderung apa, minu zabiya, sebalu bima salu piala, amian aje pada jari itu aku minu Cakap leli dia, nuah leli dia, belau yuk sulai lu jual. Ini dia usaha aku. Allah tiapai tiada hal eh, amni dah lalu dia cuit jauh. Tak ada kaum ni ada cem eh. Tahu ceno amni apa? Sulai lalu amni dia baca Allah amni dah leh, Allah ati zombie. Tahu ceno nale ya, no? Anak lahun jannah dan tajiri minta dia anha. Eka ane lahun, aku nak yang ciri ni amal eh. Mangkam bila. Kau ni ada aje tilan eh, pesong ni juli itu eh, jangan tolong sah. Uyen bungan ni, ni aisy me, ni agi ni bungan. Tapi ni minta hati al anhar sah. Ari, uyen bungan ni awma,
sanyaunia cinema. No? Good lama, Rosegu Minha, Min Samarati, Rizakan Swaga, Anima, Pay Chingham Yumusu, through bread, but good lama, so that's a long alatona reha. A chain, eh? Chanorua, take a chain, ma, no? Chano, the team yozong, which you know, two million kayali, my daughter. After all, the Bawa, Dalia, Tila, and Obama, the Sinna singing like me, so in Logama, Chanorua, no? Chanoru Yadi Uru Abi, Chano Tita, Tongushi, no? The Choka Tibinia, Hala, Nuima powder, Nuima tea, powder or powder, Nuima tea, the Choka Sauma tea, the Choka Kuna Geno, a chain yawn of Jolie, the Choka Moma tea, so to a Yadi Vene Shire, Aladi Matola is a car of Turuli. No, good lama, so as a glowing tone like that. To a logane, Rose Goo, Minha, Sura, Ariani Bro, Ajanat Mare, through a two million kayali minute, pay a chain cam, Yomusu, Sajin at Chima, Sajin at Kama, no? Min Samarati, Tatiwalania, Rizagan Suraga, Yakachi, two million kame Suraga, Tanoma, limitation at the machine, Tanobalopas and baby, Nuekama, Sonya Dima, Tida Sau, Tanorua, Lalasa Salu Yamam Ho. ตาแต่อลาดิมาจ้ะเนาะอลากุรอานอายะ 3 ล่ะก็เนาะกุลามาဆိုတဲ့စကားလုံး 3 နဲ့အတွက်ကြောင့်စားခြင်းနဲ့အချိန်မှာစားခြင်းနဲ့အခါမှာခင်ဗျာအတိမျိုးဆုံးစားလို့ရဒီမှာလို့ကျွန်တော်တို့ကဟိုနွေစားဆောင်မိုးရင်းအချိန်ကနေပြီးတော့နွေမှာတီးတဲ့အတီးကိုမိုးရင်းမှာစားခြင်းစားလို့မရဘူးအဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဒါကိုသူပြောခြင်းကားလူသူတို့ကပြောမယ်ဟာဇလ်လာဇီဟာတရားတွေရတော့เนาะရိုဇစ်ကနာမင်းကပ်ဘလူကငါတို့လော
ကျွန်တော်တို့ဂျူမူချင်းခံရတဲ့အရာတွေကမှာစေလူယိုးမားနဲ့အမျိုးစုံလောကမှာစားဘူးတဲ့အရာလည်းရှိမယ်လောကမှာမစားဘူးတဲ့အရာလည်းရှိမယ်เนาะအရာသာမျိုးစုံနဲ့ဟာကိုကြွေးမှာဖြစ်တယ်ဘွာလာဟုံတိရအဇဝါကြောင့်မတော်ဟာတာเนาะအဲ့ဒီမှာတို့ကကျင်ပေါ်ကျင်ဘက်တွေနဲ့เนาะကျင်ပေါ်ကျင်ဘက်တွေအားလုံးကလည်းတန်ရှင်းစင်ကြတဲ့ကျင်ပေါ်ကျင်ဘက်တွေနဲ့ဖြစ်မယ်လောကမှာရှိတဲ့ကျင်ပ
Janat Mashida Luria, Niena, Tanjin Saint Jenny, not a pure so at Wala, through a theodia, Colanta Loma, Shimbia, and a treasure. Lock out, look below General Roo, who alive a male Nagan Kaina, like Chongshi, but look whom I name, Same Balazra, lifestyle, demanded lifestyle, Matunai. And Dima Alatia, Sunday, they are a time, lifestyle, General Roo, I don't feel like me, so you know, whom I have to have that picture, Tao Georgian. Wahum Pia Kali Duna. Nahuma Tawara Niam. Aro, Genoa di Akaza Sakanu Niam, Yuma Tauma, Kitakana Tuame, Sakano, Tuare Luke, Timasin, that she will train you, we must look at so, eh? Tawara Niam, Jena, Amata Tukakuma, Nida, Tainda, Sada, Tuara, Larabo, Tue, Eddie, Amu Chenevo, Yuma, Kitimu, Tue, Loshimega, Kitakana, General, a chain, my lady, Pilate, a chain, you, Genoa, no? Oh, a don't tell me so, you know. Tawara Sakama, Genoa. တော့ကကင်ဝေးပြီးတော့နေရာမှာဖြစ်တယ်။အော်အဲ့ဒီမှာလည်းရှင်းပြလေးကြည့်တစ်ချက်လေး။ဘာလို့ကျွန်တော်ကိတပ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ရေဥစ္စာအလင်းတဲ့လို့ကျွန်တော်ရှင်းပြတယ်။ကျွန်တော်တို့ကိတပ်ဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးလိုက်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိတပ်ဆိုတာကိုတပည့်ရှင်တွေတွားကြည့်ကြမလို့။ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်ထဲမှာကိတပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဖွင့်ဆိုထားတဲ့အလာဖွင့်ဆိုထားတဲ့အတို
ba alo tro ye chi de kitab so la na patet pi lo jam ya quran sura ne an na ma nit ma ba no de jain 453 ma de jain 1630 ma de jain ga kitab so la na patet pi lo no jam so pi lo a thong pyu sa de no kitab ko jam a phin ne a thong pyu da ga nit nit ma de jain 453 ma de jain 1630 ma de jain da le mat da ba no 69 ma jar a la belo quran ne ma thong pyu da le so lo ma ye ta yin so lo na kitab so ye ta yin no now bro 29 sura 29 28 29 ma jar a tawin lwa phin ne a thong pyu da le sura 8 an ne ma 85 ma so lo a mai daw so lo phwe so da le no now sura 59 an ne ma 20 ma jar a law shin ya nyan daw lo pyo da le kitab so 364 ma ga a tait khe လူသားတွေပေါ်မှာကြာရောက်ပြီးတဲ့ကျမ်းများလို့လည်းသုံးပြတာ။အဲ့တော့သိဖို့လိုတယ်။အဲတော့ကျွန်တော်ကဒါကြည့်လိုက်ရင်ကျမ်းကန်ဆိုတာဟိုကုရ်အန်ကိုကိတာဘ်ဆိုပြီးတော့သုံးလိုက်တယ်။အီဗန်လိုက်ကျမ်းမှာကျတော့ဒါက
ကျွန်တော်တို့မူဆာလိုင်စလမ်လက်ထက်မှာကျွန်တော်တို့မူဆာကအနှစ်ကကုရအန်ဖွင့်လိုက်တာနဲ့ပဲဖိုင်ရမယ်ပြန်လာလူတိုင်းကိုခေတ်တိုင်းခေတ်တိုင်းနဲ့နဗီတိုင်းနဗီတိုင်းကိုသူကလိုအပ်ရင်လိုအပ်တယ်လို့အဲ့တော့အခုနောက်အကြောင်းကြားစာအဖြစ်နဲ့ပဲဖြစ်စေနောက်တဝင်းလောအဖြစ်နဲ့ပဲဖြစ်စေသူကသူ့လူရာလေးဖြားပေးတာနောက်ကျမ်းမြတ်ကုရအန်ကတော့ဒါနောက်ဆုံးကျမ်းပါအဲ့ဒါလေးကဝမာလို